Ndiyakholwa ukuthi kuyisona amandla onke. Ndiyakholwa ukuthi kuyisona amandla onke. Umdali wezulu nomhlaba nakuYesu Kristu nyana wakwenye Nkosi ethu wakalwa ngomoya Mandi tabathel thuba ke lokubulisa inkokheli zonke ezilapha ezamabandla umongameli abalapha kaphambili. Ndibulisa umama umongamelikazi abakhoyo apha. Ndibulise abefundisi abakhoyo. Ndibulisa abavangeli nabavangelikazi. Ndibulisa otata abashumayeli. Ndibulisa omama onoBhayibhile. Omama bonke ngokwahlukana ngokwezihlalo zabo. Intombi, abantu abatsha, iWesley Guild. Ndikhahlele kwikomkhulu elilalapha. Ndibulisa uburhulumente obukhoyo kule nkonzo namhlanje. Ndibulisa umzi wakwaMzobotshe, izihlobo nezalamane nayo yonke irhamente engcwele kaThixo eselapha ezantsi emhlabeni, ngelihle igama lenkosi yethu uJesu Kristu, amen. Sifikile ke umzi wakwaMzobotshe phakathi kwelikhaya. Sizothi mayihambe kakuhle le ndodana. Ezingoma besizivuma zingoma esizivumayo imiphefumulo yethu isadibene nenyama kwizindlu zesikhungo.
sithi ke ngoku uyazazi utata Mzobotshe izingoma sigqiba ukuzivuma sesilapha ke ngoku masihambeni ke siyawuthathisa sigaba sesibini isigaba secawa wonke umuntu olapha ke ndifuna enze lento ayinikiweyo nguThixo uba uThixo kuphe into yokuba kufuneka uculile kufuneka ucule ukukuboleka isiphiwo sokuthandaza kufuneka uthandaze ingathi uyaqala ingathi uyagqibelisa asizanga apha kwelikhaya ba sizawubukela sizawucaphula inhlungu phakathi kwelikhaya ukuze sixa sijika imibombo yethu ibhekise emakhaya lushiye kusapho lakwatata omkhulu Mzobotshe nezalamani lusithi ilizwi likaThixo limnandi ezindlebeni zabo vuma ke kwayare enkulu siphakamise ugosa wale society yaseMlomekhuba
Mongameli le khamente yonke lapha ndicinga enye into ngoku ingathi bawugodla impi ngehlelo lelo ndime endaweni kaGosa walapha Mlomekhuba society apha nje kufutshane ndisithi utata Mzobotshe ndiyamazi ndizabetha intaka ezimbini ngelitye elinye bamongameli ndiyamazi kumcimbi wasebugosini kwizinto zenkonzo lento eyithi ke efuna umane umbuza umuntu xa wanganayo ngabe usayiphilelana inkosi utata Mzobotshe uyiphilela inkosi ngelishwa ke elokuba thina sikwaziyo ukuthetha siye siyixaki cawa uThixo undinikeze utata Mzobotshe uba masisebenze kunye apha enkonzweni kaThixo hayi wayiphilela emdala ngoba ndikuncinane kodwa ekwazi ukuthobela izinto zecawe ebengathobeli nebethobela uThixo othe mandibe phambi kwakhe ngokumkhokela ndisithi ke usebenzile uyisebenzele icawa kakhulu kukho izitulo ezikhona ecaweni unalo igalelo kuba ebechwela izitulo zikhona ecaweni into ethi icawe ebeyithanda eyisebenzela sisithi ke siyamkhulula silibandla kuba uyisebenzele icawa ndigqithe ndiye kwesibini into eklasini apho ke kwaziwa khona umkhamente waziwa ngumkhokeli wakhe utata Mzobotshe eklasini khange ndihluphe ngethamsanqa ukhokelwe ndim ndingumvangeli wakhe endithanda khange sihluphane nganto bendithi xa ndithoba emntwini omdala ndisithi kukho isicelo esicelwayo singenza njani eklasini enze ngale ndlela kucelwe ngayo ndisithi ke kwicala leklasi ndiyabulela ukusebenza naye enkosi masi buleleke kakhulu sicele ke icawa isiphakamisele umgcini sihlalo asondela madoda Oh
Mongameli. Sitaka senkosi. Ndiyabulisa. Bizana Mongameli. Onabo apha. Ngegama lenkosi Yesu Kristu. Ndibulise uMC. Mntakajola, umphankomo. Mlomekhuba. Obaba bangeli. Omama bangelwazi. Omama noBhayibheli nanga amadodana ndiyabulisa nabashumayeli balapha ikware enkulu ngapha kodwa nazi ikware ndiyithandayo ndimana ndisithi kwamongameli ndizapha kuyo ndithi mayisingathiwe yika ndithi hayi izani ngoba sibizwe nguThixo lapha kodwa Mzobotshe mayibonge inkosi khala lapha ekhaya kwaba Mzobotshe ndiyandibulisa njene ndiboneke ndinanapha kasilale sonke khamntu ngibele kathi ngizoma ndithethe ngeqhawe likaThixo uba Mzobotshe uxolo ndaliba department yami department yami baba Mlomekhuba yandithola sendimthanda department of education ndiyandibulisa bathandekayo ndiyandibulisa mfundisi wam ndiyandibulisa kakhulu ngegama lenkosi Yesu amen ndizoma ke ndithetha uba Mzobotshe apha enkonzweni njengomgcinisihlalo wakhe ebemhlelo utata nakwintlanganiso ungumuntu ongakuthandi ukuthetha kwayena njengoba nimbona ngumuntu ozathendayo kodwa amazwi akhe ubecebisa tata ebengaphumi ecaleni yonke into yakhe ibiconstructive xa ithetha kaba bendicalwa ndimbona umuntu oqala abe ne-self introspection xa ezothetha angathethi nje enkosi kakhulu Sicela amashaka wakho nobungcwalisa Sicela amashaka wakho nobungcwalisa Sicela amashaka wakho nobungcwalisa Aybo Sicela amashaka wakho nobungcwalisa Sicela
Ndinazi nijeke nazwa ndim nina masithabatheni isifundo incwadi yendumiso 125 Dumiso zikaDavide 125 ithi inhloko ndaba uYehova bajikelezile abantu bakhe abo bakholose ngoYehova banjengentaba yaseZiyo ayishukumi ihleli ngonaphakade eYerusalem ijikelezwe zintaba ke uYehova bajikelezile naye abantu bakhe kususela ngoku kude kuse ephakadeni ngoba ayikuhlala intonga yokungendawo elifeni lamalungisa ukuze amalungisa angazisi ebugqwetheni izandla zawo Yehova yenza okulungileyo kwabalungileyo kwabathethe ezinhliziyweni zabo ke bona abathi kubucala ngendlela zabo ezimagosogoso uYehova uyakabemkisa kunye nabasebenzi bobushinga malube luxolo kuSirayeli ilizwi lenkosi eli inkosi enguYesu Kristu mayisikelele ithamsancelisa ukufundwa kwalo ngoku kuje kube ngunaphakade amen sithi hayi nyweba banayo abangcwele baphezulu abemiyo phambi kwaiterone yekomkhulu sihliswele sabo ingelosi zibangqonga inhle nalontsholo yabo bayenzayo bakubonga nabo khona esazulwini abangubo zahlanjwa zenziwa mhlophe egazini lalomvana yalophayo bathi ukubonga kwabo bayibonga imvana leyo bambulela uThixo wabo konke abakwenzelweyo kupheliswe lonke ityala kugqityelwe ubunqamba kasekho amachala abanxana abalambi ukuphumla baphiwe bayahlala bonwabile inyembezi zisuliwe zonke inhlungu ziphelile ndinganam ndingema nabo ababangcwele ndidumisa inkosi yabo leyo mvani bafele Let
ukuba kokhuba nobuzayo othi bekusithiwani namhlanje la verse yesibini ke uYehova bajikelezile naye abantu bakhe. Baba umongameli ngendithi masithandazeni ngoku sibe sigqibile umsebenzi ebesizowenza phakathi kwekhaya lakwaTata omkhulu Mzobotshe. Mama Mzobotshe nosapho lwakho icawa abekhonza kuyo utata welikhaya ethi ke ngoku makahambe kakuhle umsebenzi abe uthunyiwe ezantsi emhlabeni ugqibile. Sizawuthi ke zihlobo nezalamane thuthuzelekani akuhlanga lungehliyo kunje kuzo zonke inhlanga. Ndiyamazi utata omkhulu Mzobotshe le ndodana akuyo neminyaka emingakanani ndidibene naye. Ndaqaphela into enye indoba apha ebusweni bakhe ungumuntu osoloko encumile azobe ke ngoku ubungaphakathi kwakhe. Uthi kumvangeli xa ithetha apha abona abantu abanengxaki enkulu sithi thina sikwazi ukuthetha. Ndidla ngokuthi ke xa ndithethayo bamongameli umntu akayiyo lento uyibonayo, umntu ilento ongayiboniyo. Siyavakala nesixhosa sami. Uba bekungathiwa masibuyiseni inhliziyo zethu zibekwa apha phezu kwetafile, uthi xa umile phambi kwabantu sibona inhliziyo yakho kukho abangangezinazo. Siyavakala. Ndizawuthi ke lusapho lukaThixo inye into esincedayo kukuba siguquke sisondele kuThixo sikhonze uThixo simthande sibe nokonwaba kuye. Ayithi lonto ukukhonza okanye ukwamkela inkosi njengomsindisi kubangela into yoba awuzubhubha. Ukufa ubekiwe into ebangela into yoba sisondeze kuThixo yethi kwakuphela ubomi kwakufika ukufa singabi nakwaliwa ekhaya ezulwini. Into ebangela uba masikholwe yeyo. Nangexesha ke ebephila le ndodana ibibiyelwe nguThixo okanye ibijikelezwe nguThixo, ngexesha esingena ngalo emnqophisweni sinesifungo njengamawisile esisithabathayo sithi ndithathu ndibeka apho uthanda khona, zibalwe zonke izinto kuthiwe bumnandini nasebubini ebutyebini nasebuhlwentshini. Kodwa xa senzeke ezi zinto lifika ixesha lokwahlukana komoya nenyama kuba ngathi khange sifunge ngoJanuwari. Thuthuzelekani lusapho lukaThixo. Ngithe ke
uthi umbhedesho lo endiufundayo apha athi xa utshoyo ukuthi awunaso isono uyasikhohlisa kunjalo nje nenyaniso itheni ayikho kuwe kodwa xa uzivumayo izono zakho unyanisekile kunjalo nje utheni ulungile ke uYehova ubajikelezile naye abantu bakhe manje niyeke ngalonto ke uYehova ubajikelezile abantu bakhe incwadi ke yendumiso sika Davide umfana omncinane umfana kaJese ungogqibele bantwaneni bakhe wathi uThixo ongakhangeliyo ngeliso lenyama akhangela yena ngeliso lomoya wahlebela uSamuel hamba uyebheke konyana bakaJese kuba phakathi kwabo ndibona ukumkani uthi nobalisa wathatha isigodlo uSamuel seoli elindele njengokwalatha lo wazomthambisa amenza ukumkani phakathi kwamaSirayeli kayifika phakathi konyana bakaJese wafika khona onyana bafanelekileyo ngomphakamo nangobukhulu uthi nobalisa kwathi mabasondezwe phambi kwaSamuel ukulungiselela into ba kuzawugcotshwa okanye kuzawuthanjiswa ukumkani adlulisa amadoda ebefanelekile wavalekala uThixo thethe wesihlebela uSamuel esithi lo andimnyulanga badlula bonke onyana bakaJese kwathi ekugqibeleni kwavakala ilizwi libuzayo baphelile bonke nonyana bakho yathi impendulo umuntu esendle inkwenkwane encinane ejonga impahla ngoba abantu abakhathalelwe kuThixo ngabantu abangakhathalelekanga ebantwini wathi asikuhlala esihlweni kathanda ifika apha mayihambi lantwe inkwenkwane enhle walandwa ukumkani uDavide wathi ifika wathi nguye lo endimonyulileyo makathanjiswe enziwe ukumkani uYehova ubajikelezile abantu bakhe uYehova ubajikeleza abantu kumnandi abajikeleze kukubi ndiyalento ngomhlawodwa athunabalisa phakathi kwekhaya likankulu kaYosefu kwathi abantwana bezalwa kunye kwathi wavukelwa zintshaba phakathi kwelikhaya kwathi kubuYehova uyabajikeleza abantu bakhe wayijikeleza inkwenkwe encinane ebizwa ngokuba nguYosefu ifake lokhu xa isitsho kakuhle unobalisa bahamba bakhuluma bakaYosefu bayawujonga impahla enhle kwathi xa kuthunyelwa umntwana khawuhambe Yosefu uyosijongela ukuphila kwabantu bakwethu wanikwa izinto zonke uYosefu kunjalo nje wathi xa ivela ekhakazela ekhangela abantu abakwabo anibabonanga abantu abakwethu akazi ngale mini uba eyona nto efakwe enhliziyweni yabo benzela iyelenqe wathi umuntu xa ithetha ndibevile mna xa bethetha bathe bakolusedothani wathi umuntu ojikelezwe nguYehova ndanga ndiyambona xa ivela ebona abakhuluwa bakhe bathi nakuyela mphuphi masimbambe simfake encwadini sibone uba kuba yintoni amaphupha akhe izinto ezisenza sijikelezwe ngamanye amathuba siziphiwe zona ezantsi emhlabeni uYehova ubajikelezile abantu bakhe ukawamjikeleza uYehova uMoses ngomhlowodwa ekhupha abantu bakaThixo kumhlaba waseJiphuta wathi xa izawuwela ulwandle olubovu kube ejikelwe ngaqondwa uYehova ubajikelezile bafakela bethetha intetho ezahlukeneyo Moses bekukuhle ngethuba besihlele eJerusalem entsikeni eyiphutha sikunjalo nje bekusanela ukuba siwakhonza amaJiphuta usisusile ngoku wazosibeka kule ndawo ekungekho sonka ekunqabeni amanzi wathi umuntu ojikelezwe nguYehova musana ukoyika thulani nithi cwaka ngoba
nje alisayiphinde lisibone mandiniyeke uYehova ubajikelezile abantu bakhe nathi sinezinto esiphume kuzo esithubeleze kuzo kunjalo nje ngenxa yokujikelezwa nguYehova sawelela ngaphesheya sifikile izinto afika amagonqonqo ebebizwa ngoba nguCovid kodwa kwathi kubuYehova ube sijikelezile sakwazi ukuthubeleza segqithana kuwo sizawuthi nawe okubangaba uye wabambelela kwinkosi njengembangi nomgqibelelisi wokholo lwethu ukhona uThixo kunjalo nje zakhe izandla uhlale zivulile elindele ukusamukela asibambe ngoba ufuna ukwamkela abantwana bakhe ndizawuthi kuni namhlanje usapho lukaThixo akakwazi uThixo ukumshiya umuntu wakhe kodwa abantu abasuke benza impazamo kusuka kumke kuthi kuThixo kumke thina kuThixo uYehova ubajikelezile abantu bakhe ngalomazwi ndizawuthi thuthuliselekani ke lusapho lukaThixo unganga ndiyabona ke ngomnye umhla xa kujikeleza indoda enguSamsoni eseyiqhoshwa amehlo kwathi kubo wethu uThixo akalala kozeli wayijikeleza seyibekwe phambi kwentshaba bathi abantu abahleliyo ngoba abantu belizwe sihlala nabo abazazi izinto zokuhlekisa bathi besesidlweni ngomhlowodwa kwathi make kulanda uSamsoni azawusihlekisa wathi uSamsoni umjikelezana ngomzuzu ogqibela uThixo wabonakala esithi kumuntu obembambile khawuyeke mfana ndisivensika eyamengazi into uYehova ubajikelezile abantu bakhe sizawuthetha lonto khamente engcwele ethandwe nguThixo athi amadoda emathathu efakwe ethikeni lomlilo kwabonakala kukhona indoda yesine ngenxa yokujikelezwa nguThixo wajikeleza indoda ebizwa ngoba nguDaniel athunabalisa bayifake emothini wengonyama wahlala ukumkani wazila akaqonda into abana kubani nalomzilelayo umuntu othandaza izihlanhlo zonke phambi kobuso bukaThixo wathi ekuseni ngesifiko bayisisa ukumkani uDario Daniel ingabe uThixo mkhonzayo ukwazile ukusindisana wathi umuntu ojikelezwe nguThixo phila bona phakathi kumkani awami uThixo uthuma izithunywa zamazulu zehla zayifica imilomo yengonyama uYehova ubajikelezile abantu bakhe nani nosapho lukaThixo unijikelezile unijikelezile uYehova Sizawuthetha lonto kwathi kalamhla uYesu Kristu umongameli wami ahambe eYerikho bathi abantu abanomona xa isondele emfameni abaqonda bukhona uThixo apha eqaleni kwakho bafakala besithi musa ukuya phambi komuntu omkhulu wathi umuntu ongcwele ukubona wathi Yesu nyana kaDavide ndenzela inceba unjalo umuntu osondeza kuThixo unjalo umuntu ofuna ukwenzela inceba kwangakungulamhla umlwelo ulele eqhibini eBethsaida iminyaka 38 bangaqonda abantu into ba lo mlwelo ujikelezwe nguThixo wathi ifika uYesu ekuseni wabuza umbuzo uyakufuna nokuphila yathi impendulo yomlwelwe andinamuntu ngoba abantu abalapha bangena kuqala la kuqoqaqoqa ichibi wakhangela ukholo wafakala esithi uYesu vuka uthabatha ukhukho lakho ngoba lakho ukholo lutheni ukusindisile uYehova ubajikelezile abantu bakhe bahamba naye uYesu Kristu kunjalo nje abafundi bakhe abaqonda into ba uSathana sangenisa into enhliziyweni yamadoda behamba nawo kunjalo nje xa uzakwenzakaliswa khamente engcwele ndizawuthi kuni awenzakaliswa ngumuntu okuthi kunawe sihleka kuyithetha lento ndithi utshaba lokuqala oluzokwenzakalisa lolu lucelela ifihlakalo zakho zawuthi namhlanje kuze sijikelezwe nguYehova masisondele kuye ngenene nangenyaniso sifunge phambi kobuso bakhe singabi nakujika noma sidibana nengcwale kwendleleni noma sidibana nembandezelo kodwa lethu ukholo masiqiniseke into yoba sawuhlanjwa induma esizibethwe ngaphambili xa sifika ekhaya ezulwini uYehova ubajikelezile abantu bakhe abantu ababamba uYesu nabamenzela iyele ngicela uba makawuxhonywa ngabantu bethandaza nabo oJudas Iscariot ngabantu bebeyazi imfihlakalo kaYesu okokuba uphingela ixesha kodwa bathi kube jikeleziwe uYesu nguThixo abayiqonda lento wathi umuntu ojikelezwe nguThixo wathi sephezu
sehlwe ntaba sehlatywa amanxeba wavakale sithi yena babaxolele kuba bayazi into abayenzayo unjalo umuntu ke ojikelezwe nguThixo umuntu abiyelwe nguThixo akazibali izinto zezolo umuntu ojikelezwe nguThixo abathi into ondenze yona ndisayikhubula namhlanje unoxolo umuntu ojikelezwe nguThixo wakubuyela kuThixo nawe uyakwazi ukusixolela uYehova ubajikelezile abantu bakhe kanti ndizawuthi lusapho lukaThixo uYesu Kristu esimlandelayo wakoyisa ukufa ngoba ngomhla wesithathu wavuka kwelabafileyo wabona ehamba kumhlaba wase-Emmaus bathi abantu abangamqondi kakuhle okanye abangaqondi abajikelezwe nguYesu bavakala bebuza umbuzo zindaba zini nezithetha ngazo nasuka nathi matsha nje wathi abantu wasasini izinto ezinkulu ezehlile lapha eJerusalem ngendoda ebiliqoti isenzini imangaliso nemiqondiso basuke bayibamba bayibethelele emnqamlezweni bathi akukhilwa amehlo okanye basusa inkungu emehlweni abo bavakala besithi hlala nathi ngoba sekuzakuhlwa kunjalo nje nemini seyisangene lilizwi lenkosi eli inkosi ngeyesu Kristu mayisikele lithamsanqelise ukufunda kwalo ngoku uJebe ngona phakade sithanda zentathu futhi ingala khilthone langa malunga nkosi yezulu Thixo homingo naphakade Thixo kuba liyehla nkosi njengemvula kwisitaka sakho Thixo wethu ngokavimba ke lona uzalwa Thixo kumntu walapha kodwa wena Thixo wethu uthethile kuye ke thina ke masingamjongi ukuba simazi njengokuba sazi abantu belilizwe Thixo namandla wena uhla njengalomini Thixo wethaka wehla kumkamano waThixo olungileyo eso sithunywa ewesihlile sangena nkosi kumntaka vimba sithe nkosi ngaye kuba ubajikelezile abantu bakho Thixo namandla sikucela ke sukumema njengoThixo kokuba sanengosi sijikeleze akulonyaka Thixo namandla ukuba Thixo wethu besiphambukile kuwe sicela uxolo kokuba awusijikeleze siyakhothama Thixo olungileyo siyakhothama kuwe dwala phakathe siyakhothama kuwe njengoThixo wamazulu siyakhothama Thixo kaIsrayeli thetha nkosi ngezwi silindele siyakuyaleza Thixo lamandla amakhulu awusijikeleze phakathi kwefamily Thixo olungileyo iza wena sasingene sizankosi ebusweni bakho Thixo lamandla yena nkosi esifamilini udala uxolo Thixo nentethiswano sinema wena njengoThixo kakade asinakwenza nto ungekho Thixo lamandla sinema wena sithi ihla Thixo wethu uye ngaphila laphethuka ilizwe Thixo wethu kodwa sikho sithi siyakudumisa siyakuvuma okokuba unguYehova kodwa ilizwe liphethukile aba bantwana bethu behamba Thixo ebumnyameni nqanda Thixo olungileyo nqanda Thixo wethu thina sinamandla siphakamisa izandla kuwe sithi nguwe ubuThixo wethu jikeleza Thixo namandla siyabulela ngale nkonzo siyabulela Thixo ngelilizwi Thixo namandla ifamily Thixo wethu akukho ubumnandi Thixo olungileyo
ihlake njengoThixo thethelela mthetheleli woxolo thethelela Thixo wethu vuvuzela njengombethe wentsikelelo yakho kuze kwande Thixo uthandano nemvano phakathi Thixo kwefamily Thixo namandla wena silali Thixo wethu aphela amathegwazana Thixo lungile kuba kuthonkosi kubulawa amagqirha Thixo lungileyo ihla wena njengoThixo nqanda Thixo namandla amakhulu nasibona Nkosi ewe kusisa okanye kukhali inkunku Thixo amakho Nkosi yethu ba nanamhla isenguwe malizotshona ilanga Thixo sithi hlala nathi kuba kuza kuhla nasaphuma Thixo lungileyo uphuma nathi hlala Nkosi ezinqolweni Thixo namandla hlala emigaqweni hlala Nkosi kwezilotho zenja susa Thixo nemoya kaSathane suka ayimkekhamele likaJesu imimoya kaSathana kwinqwelo zomlilo kuba nazo ziyilahla indlela bakhona Thixo namandla abahamba ngeenyawo ngenxa yeziselo zalilizwe Thixo lungileyo thokuthando okubonakala kwabo ezindleleni imathixo nqanda nazi ingozi Thixo nansi Durban Thixo namandla ophela uve Nkosi sekuthiwa kubulewa abantu Thixo namandla sibeka wena njengoThixo nqanda nalapho Thixo namandla hlalapho eDurban Thixo wethu hlala nje yoyonke indawo kuba wewedwa usijikelezile njengolwandle kuba ulwandle Thixo namandla uthetha ngezwi ewe luphulaphule nemimoya ke thetha ngelizwi Thixo idambe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha amen. Usisikelela bonke befundisi Masilungiselele ke ukufundwa kwembali ngobomi bakhe uba ngaba kulungisiwe ngapha masifumane lo thuba kuba ikho ke sawuvuma iculo Kaloku andithanda ukuba ningazi bazalwane mayelana balela ukufa kuze ngabe buhlungu njengabanye abangenathemba bona kuba xa sikholwa ukuba uYesu wafa wabuye wavuka kwakunjalo naye uThixo oza nabo balela ukufa ngaye uYesu kunye naye mawethu nyanibongoza kumzuzwana sizole kancinane siphulaphule nanga amaqabantshintshi ngobomi bukatata uNgenyani Mzobotshe ongasakhoyo kulo mhlaba kwakucholwa likhaya yashicilelwa kumzobangcwabi Pablo Funeral Support oma wethu nokunje apha kuba mnandi kodwa dilulu dwendwe kwanomphambukeli utata uNgenyani Mzobotshe wazalwa ngomhla we-10 kwinyanga October nyaka 1939 zalelwa kwilali kwangutyana eMlomekhuba ezalwa ngabangasekhoyo Mzobotshe kunye noEsther Mzobotshe wazimisela ekwenzeni umsebenzi wezandla njengomakhi wezindlu ubenyelwa nekhono lokwakha ifenitshala kuthe ngonyaka 1975 wazimanya ngeqhina lomtshato kunye nentombi yakwaNdunge noNceba Messi Ndunge
waze emtshatweni wabo wasikelelwa ngabantwana abalishumi. Ukuba nguwe lo Yehova chukumndize ndihamba phezu kwamanzi. Kubuhlungu ukutsho ndithi uyile umthi omkhulu emva kwengulo emfutshane. Ushangasemva udadewabo omnye nkosikazi yakhe, abantwana bakhe abathandathu, abafana abahlanu nentombi enye, abazukulu bakhe abangama20, isizukulwana esibini. Lala ngoxolo kawu, lala ngoxolo uphumle umgqogozo, Nyongande, umzamo omhle uzamile, uqatso nalo ulifezile. Siyohlala sikukhumbula kwaye sikuthanda ngamaxesha onke, side sibuye sibonane kwixesha elizayo. Ndicela ibandla lonke sithende bandleni. Amen. Masibulele ke ukufunda kobomi bakhe. Sizawuza ngokule nkonzo ezithethi emfutshane kakhulu. Into nayo ke iske ithi into ngokwinge imfutshane yandiswe sithi kukho abantu kapha ekuthiwa basuka eKapa abahambayo namhlanje, kukho abasuka eGoli, kukho abasuka eThekwini. Kufuneka ke ngokusicingele abo bantu kuba kufuneka noko bahambe kusakhanya, sithi qaphu nje ukwenza. Mandifunde ke izithethi ezilapha ukwenzela uba zibe zilunga. Sinesithethi apha sekhaya, uMr D Mzobotshe, isithethi sakulonina, umakhelwane Mrs Madikizela Nzelu, isithethi sasebukhweni, othethela abantwana bakhe, othethela omakoti, othethela abazukulwana, ikomkhulu noceba, abakhozi, imibutho. Ime kanjalo ke le program ephambi kwam ngalomzuzu.